ЙорчӀами куцалай. ЙорчӀами валлагь дур 16 кӀудияв. Жакъа зодо бенакги бахун буго. Зодое лагьичӀони махӀабаз бицуна дида гьеб. Хабар гьуинлъиялъе суд биччанин дагьаб. Бицине бугеб жо гьеби дуда букӀараб, дица тӀокӀаб сунтӀизе гьечӀо. Тана, тана, дида цебе тӀокӀаб ккоге. Кин гьеб? БетӀер сверухъ щигей? Сунде ракӀ гъелиланигей? Нолъ радиоялъ бицана, тамахьо бугила шайтӀан кӀущараб бакӀалда бижилеб жо. СунтӀги эбго жолъидал. Уха, радиода бихьундай букӀараб шайтӀан? Гьединал суалал кьолел рукӀинчӀого, нилъее лъикӀаб буго гӀалимзабаз бицараб гьаби. Цоги щиб бицараб гьеб кӀалбегӀерица? Инсанасул киналго лугбуз мунагь гьабулин, цохӀо мегӀер хутӀизегӀан, сунтӀ балел чагӀазин абуни, мегӀерцин тӀамулин мунагь гьабизе. Нилъер гьаб магӀарзул къалеб гуро гьанже, сонтӀа къалеб буго. Нуцалай, ругьунаб жоги гьабун, мае цо лъикӀ сунтӀея. Гьелъ гурищ, дир гьаб берцинаб магӀарзул къали кьили мегӀер гӀадаб жо лъугьинабураб? Дун цӀодорай, мун гьагайищ ккарай, дидаго лъала диялъул хиралъи. Ва бабай, куцалай, куцго хисизабун букӀун буго дирни, унго кьили мегӀерилан ккана матӀуялъе ялагьараб мехалъ. Куц кин батаниги, кеп лъикӀаб букӀуна диялъул, нуцалай. Нуцалай, радиода бицараб жоялдаги боржун, гӀумруялъ гьабураб жо кинохун тевлебали сунтӀе мехвад. Гьале жакъа дур гьеб чвахулеб магӀарзул къалиялда ракӀ къалеб буго дир, кигӀанда нилъеда ракӀ къалеб букӀараб гӀадамазул. Къаниги щибго ургъел гьечӀо, нуцалай, дирго мегӀер, дирго сунтӀ. Базаралда йиччарулеб мехалъ дихъа жо босичӀого унан, уй, грязнайилан абун, габур бекагиян абун дица гьезие квешезеги сунтӀулан. Бищун захӀмалъараб жо щибан абуни, дов мунагьал чурияв рос хвараб мехалъ, дица садакъалде гьарураб панкъал лъицаниги кваначӀо, дидаго рагӀана сонтӀо кверица гьабураб жо кӀваричӀилан. Дие росасда абула, мазу чвахулеб бугилан, ахирги дица живго ругьунавуна сунтӀизе. Аби гьечӀищха, куцалай, инсан квешлъиялде хехго ругьунлъулин, лъикӀлъиялде ругьунлъизе цӀакъ захӀмат букӀунин. Дун гьаб рехун теларин абураб жойищ дур гьеб? Дие цебего бокьун букӀана диеги гьаб рехун тезе, чорокаб жо букӀиналъ тавакал гӀун букӀинчӀоха, гьанже хӀарамаб жо букӀин лъайдал, диего рагӀи кьуна тӀокӀаб патрон кодобе босиларин. Гьалеха, сунтӀун-сунтӀго хабар байбихьун букӀарабани, кигӀан гьуинаб хабадан букӀинаан нилъер. Дица дуеги гьабила дугӀа, дуда гьеб чорок рихинабеян. КӀваричӀо, дунги дир патронги жибго те. Гьеб кьвагьуларо, куцалай. Дир магӀарзухъе кьвагьула, нуцалай. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.